Tusun ti kedua ba pelasar keleka jaku ngeleda. Selamat kitai betemu baru bala peninga ba ruai aya Jangkang Bulan. Nya alai uji jenuh enda lama kitai aku berengkah ngana ka pelandai aku ti dikumbai ngeleda. Diatu, baru tubuh aku berasai ketengut, asai ke madai. Nyeregu bulu, isi nyilu, nyawa asai ke lembau makai. Ai diteguk, nyu asai jadam, pait magang. Diatu, baru aku ngeleda tedani ari ke bemimpi. Udah bekau ke terempas, rebah, telentang tegali. Nasit nasit pala aku enda tepangka ninggang gerugu batu galang. Au deh indai, manyai kukut chelum enda agi. Nyawa aku nyau deka bebadi. Sedepa kamba da nyau deka tanchum jerungkang temiang mali. Nasit nasit jari aku agi tepaut ba dan kayu melintang. Bangat enda berasai kaki ku kelinchir ngelidas bekenyi. Tepalang aku labuh ke baruh patah panti endur aku bediri. Nasit tubuh aku agi telempai tepanggai ba pugu pun kelindang. Dia kedap aku ke ketap jampat. Kesal ati bai tekepang. Seranyat aku telansat ngerayap meragau meruang bejagang. Gerigung pala patung aku nyau betembung begetar lemi tulang. Begadai-gadai aku bejalai entiring dinding. Bejimat-jimat ngerayap ngerambing tebing. Belubah-lubah aku niki tingkah lidik tebiang. Ngetu aku besungah nginsur seput enda lama. Pala sebening asai ke pechah. Mata nyau rapa. Nengkadah aku ke atas meda ayas entilang remang. Nasit sengauh nyawa aku nyapa bisi resu didinga. Kekela aku nyada minta tulung bandung Petara. Dia jari aku asai ke dipegai diring bejalai kaki nyingkang. Enda berasai mata aku kekulap lina lelentuk lelap. Gegaring ngali kediri bebalai ngerau rangkai bepanggal ke urat ngerayap. Dia aku asai ke tepeda ke senera kenayang orang. Dia aku tedinga ke nyawai nyapa betelai lundai. Siru leka jaku lembut mulut nyebut Bebungai ramai tangkai jurai. Enda berasai ai mata aku naya ninggang pelangka dada ngeruang. Ku iya, Uji kitu, nuan dulu uchu, aku narit nuan ke atas. Uji singkang kaki nuan uchu, ayun belubah-lubah. Kitu, duduk berimbai enggau aku, ngilum sirih makai pinang. Dinga deh uchu manah-manah. Aku madah ka nuan nanga jalai. Nyin muak ka kiba nya jalai palan sebayan nuju ke Batang Mandai. Anang sekali-kali deh nujah uchu uchu nya jalai nuju pemetang. Nya muak ka kanan jalai lurus tampak pegari. Nya tau deh tengah deh uchu. Jalai Petara kitai mensia ke baru hari. Ingat uchu, anang limpang nuan nuju jalai ke sebayan nunggang. Antus nuan uchu udah tu pulai badu agi betinung. Badu puni sekali-kali negu tajuk remaung. Kedua kali dila buya. Tentu dila deka dipekung dalam kuta. kelingi jerungkang. Nya alai uchu dani uchu dani umbas tinduk bemimpi. Pulai nuan pulai datai di rumah lagi ngintu diri mandi ai bungai tujuh tangkai betangas ngena daun sabang. Huhu. Manjung aku munyi unja angkat ngeleda idup meh nyawa. Purus aku dada, usap aku mua, purir ga mata. Beguai-guai aku nikal pulai nyidi tatai jalai aku mansang. Diri aku gawai sandau hari, bejembi gawai ke tanju. Ngayan ke deduran, miring ngampun ke penyalah diri empu. Ngicha ke aku badu dibuyu penyaru kelambang singkang. Minta tangah beliau achup awak ke ngunsut ngena rajut. Minta sapu iya peninding bulu, batu penchelap penampung seput. Nya beliau udah tebilang di menua Batang Belambang. Begawai aku niri ke pandung betambak bulu kelingkang manang. Gawa betama tuah ngumbai semengat ke udah lelang. Ngambi manang muyang nimang nya lemambang tuai batang kumpang. Nya alai nyangka jera aku diatu ila mandi reni ai belenggang. Nyangka badu aku diatu ila natuk manyi puchuk tapang. Badu aku gaga ke temaga baka kilau mas gempanang. Iya ke udah dambi aku ke ajar badu ngelanggar sumpah Petara. Iya ke pedau nyadi kelalau Badu ngandau tangga deraja. Semua nya mina ngerabun mata. Ngemuni nyawa buya selawang. Nyadi tanya ba tusun ngeleda tu munyi tu. Mudah tu peninga. Tu bisi besangkut paut enggau jaku Iban dalam. Iya ke dikena orang kelia. Iya nya munyi tu. Nama reti jaku Iban dalam kitai ti ngumbai baka manjai kukut chelum. Aku ngulang baru, baka manjai kukut chelum. Nya alai, saut kita nya ila enda tau lebih ari 15 leka jaku. Ingat, nya alai peninga ba tusun kedua tu dilengkaka aku naka tu dulu. Nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ketiga ila. Ari nya, enti kita bisi jaku tanya, kita tau nulis iya ba sukut komen ti dibaruh ditu.